Ménggésunam Mising agom poriné ajon kídar. Mélo nolum agom migang taburam Taid sirké adnam lékoda Lígangé émnam métomdok aradoidém lubito. Silo nolum édé métom do métom ajjar agom dokké angu taunamké kíbipé nolu ai kangkanpé tadlangka. Kéké métom opébém nérkík agomdém ajjarra attoka émna ankado gíyé. Kéíkpé métom opéko biyé sémpé. Ola lénongé mandung, sé akiyé kabdung, kirik kororo. Alladdo atpayé sémpé. Taléngké métom opété ngoluk gomlap akun potindok duné Taburam Taidké adnam lékoda Lígangé émnam métomdok lason sunamé. Odokké pregap senslang sé métom opé sé. Ali Aye Lígang idung ado adído. Mising réngam sok donam tínam ngasodém léngkandung. Kapéné métom adné sé mésudung. Lékkem asin bok méngkí mélamami ikí gíkí tagai. Ngasod émnamko tatkí kangkí mangai. Takkí dítaglui pomu asilo Mising réngam sok arík ísingém bidyut moyut bomna donam tínamé airupé atík bitíkla Lígang soman mayéni akibok donam légangé moyéni émna Lígang so yíyani kabyani émna mitombí lusula mapé idung émnam agomko lukandung. Odok ajjar agomdém édémong adgom aiyé. Aru ako gídak, sémpé ngoluk légangé dot dot biyé, odokké kemmo, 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 édém laddar biyé. Odok arang agom nampak ajjar attoka émna gíyé. Odo alladdo atpayé sémpé, sé métom opé sé. Ngoluk agom gamlap akun potindok duné Taburam Taidké adnam lékoda Lígangé émnam métom dokké. Édémpésin ngolu style dém aiyol ladak. Odokké pregap sens gela métom adné sé mésudung. Mising réngam képé silok puang amolo duné tani kídídokki lui suyémíl ngolu kemmo aralopak dung. Bí médung, bottané ruat opélok angu tani opéyé. Silo ngolum motit gítitla mítané ísing ugyumno satitla métung. Donyi Poloké édé ruat pímanam arado sungkenlok buksané ngolu taparépa. Sékosin kanga iramanam Appun Ayé punna émané tébékné tukkém jola duné taparépak ngolu émna mitombí mérésudung. Odokké pregap sens gel daddarpé, édémpé mésula bí té métom opétém ngoluk légangé kemmo bila dung émna ludung. Odok ajjar agomdé éddo. Dokké sinda aru taunamokké sémpé tatgíyé dé 2 nombor dok légangé. Séko kindagan, sékoi kindagan. Pinnamé amlido kénongé dung. Sokki mitom bí okkom lupé médun émna tauyé. Odo aladung latpayé, métom opé tokki, métom atné sé, Mising réngam sok pomu asilo biyut moyutnam arík ísíng kídído akiyé dungai émna lupé médung. Édém ladmílo aiyé. Arusin da tauyé, mésinam abar dé sorotiyap ipakkang. Abar dé kapila sorotiyap ipakkang émna mitom bí ludun. Odo aladung latpayé sémpé. Siyum siroké língko 100 dok arré abaropé ipagla abar dok arré sorotiyapé ipakkang émna mitom bí ludung. Dokkésin da aru taunam kogiyé an métom dokké aru manggap panamé dé. Ngolu sungken nok taparé, sungken nok taparé ngolu. Sungken nok taparé émna sékom kapila ludun mitom bí émna sin tauyé. Odo ngolu aladdo latpayé, amiké ruwat lambélok bottané angu tani opéyé Mising réngam sém métit gítitla bottané ísíngpé satitla méla ngoluk kamo aralok sungken nok buksané taparé émna mitom bí ludung. Éddo silopé sammong kígelang lu lépo laboi, émdaggomsin supakké lubinam agom appídém, supak nolum screen do léngkanyé, nolu ai kangkanpé attum gela poilangka sa aipé.